Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham, ora pro nobis, Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis, Sancte Iosef, ora pro nobis, omnes sancte patriarcha et prophete, ora pro nobis, Sancte Petri et Paule, ora pro nobis, Sancte Andrea, ora pro nobis, Sancti Ioannes et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancti Philippe et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Bartolomeo, ora pro nobis, Sancte Luca, ora pro nobis, Sancte Barnaba, ora pro nobis, omnes sancte apostoli, ora pro nobis, Sancte Marce, ora pro nobis, Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis, omnes sancti discipuli Domini, ora pro nobis, Sancte Stephane, ora pro nobis, Sancti protomartires Romani, ora pro nobis, Sancte Ignati Antiochene, ora pro nobis, Sancte Polycarpe, ora pro nobis, Sancte Hippolyte, ora pro nobis, Sancti Justine et Apolloni, ora pro nobis, Sancte Laurentii, ora pro nobis, Sancte Tarsici, ora pro nobis, Sancte Cipriane, ora pro nobis, Sancte Sebastiane, ora pro nobis, Sancte Bonifati, ora pro nobis, Sancte Stanislae, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancte Ioannes et Thomas, ora pro nobis, Sancte Paule,
Sancte Ioannes et Isaac, ora te pro nobis, Sancte Petre, ora pro nobis, Sancte Carole, ora pro nobis, Sancte Perpetua et Felicita, ora te pro nobis, Sancta Agnese, ora pro nobis, Sancta Cecilia, ora pro nobis, Sancta Eugenia, ora